Alhamdulillah. Alhamdulillah nih baru nyampe nih Pak, karena gerimis mengundang ya. Hmm. Udah berapa lama nggak dipijit nih? Baru 2 minggu apa 3 minggu ya? Ya, belum ada sebulan ya? Belum bosku. Luar biasa. Yang dirasakan apa sih? Ya pegel-pegel sih. Pegel-pegelnya. Luar biasa. Sukses selalu ya Pak. Amin. Lancar, Amin. panjang umur, dimudahkan rezekinya. Amin ya Allah. Oke. Lanjut. Mantap. Mantap. Ini burung-burungnya banyak banget nih bos. Burungnya nih. Mau dijual nggak nih? Enggak bosku. Enggak ya? Enggak. Luar biasa. Buat di rumah aja ya? Buat di rumah bosku. Oke siap. Lanjut. Pede banget ini orangnya ya. Luar biasa. Lanjut. Jangan lupa di subscribe ya di YouTube di Pijat Manjur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mesti duit belum? Hah? Hmm. Pira? 100. Naik kene ya? Betul dong. Tak tidur. Miring dikit. Mesin. Ya. Terus. Balik sih. Jadi yuk, cepetan. Awak nemenin.
cantik. Mateng. Mateng beteng Len. Terus mateng. Tangannya gimana? Ini
Gila. Kadang-kadang ini. Tadi tidur mesin Alhamdulillah. luar biasa. Mantap. Oke guys, jangan lupa di subscribe, di komen, di like, di pijat manjur ya. Nih, udah saya laksanakan yang kemarin komen. Nih, oke, lanjut. Mantap. Mantap.